Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Macállah, yiántun uggúa báiye Facebookor comment or mazé beci ekkán cúndor sual goijjé, sual gán óiye dé, misá hotá hoónor córiyi hókum ki? Ar honó uggúa maincé zodi ruza dóriyoré misá hotá hoódde óile ruzar mazé honó ekkán effect goríbo né náki nogoríbo? Mani ruzar mazé disturb óibo né náki noóibo? Te aññí báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, fa aqulu billahi taufiq. Awwalan, añárar Islam dormo beci cúndor dormo. Ar zon loi misá hotá hoó, dukabazi gorá, dhahati gorá, suri gorá, zena gorá, ei somosto zein niki hóraf ham asé, iínottún córiyote manúic ókkolore mana goré. Hás goríyoré misá hotá hoón córan kobira guná. Ze misá hotá hoó manúic íba fasek, ze misá hotá hoó e manúic íbar bútore munafekor ekkán alamot faigiyé, endila dóra za. Zendila niki Sóhi Bukhárir 33 nombor hádis, Sóhi Muslimor 59 nombor hádis, Sayyiduna Abu Huraira rodiyallahu anhur rowayot, Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, hóde munafekor alamot óilde tinnán. Ér bútore ek nombor, idha haddatha kadhaba, zodi hotá hoó, íte misá hotá hoó. Te hísabe misá hotá hoón ar munafekor alamot. Ze munafek jahannamor ebbe nisor dorjar mazé óibo. Munafek hoódde íba kaferottú aró beci hóraf. Ei munafekor alamotor bútottún ekkán alamot óilde ki misá hotá hoón. Córiyote misá hotá hoón nanoré hondilla basé, yián ekkán wakiyattún buzí faribá. Hozrot Abdullah ibnu Amir ibnu Rabi'a rodiyallahu anhu, tañí formadde, da'atni ummi yawman wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qa'idun fi baytina. Hóde añár maye añáre dhaikké, étukkún ammá Rosul sallallahu alaihi wasallam hóde añár góror mazé boçí asé. Añár maye hóde, ha ta'al u'tik. Hóde ikká ikká toré aññí kéjur diyum, kéjur diyum en hoiyé. To Rosul sallallahu alaihi wasallam hóde, wa ma aradti an tu'tihi. Hóde tuñí hon jinis dibolla erada goijjó dé? Qala u'tihi tamran. Ya Rosulallah, aññí kéjur dibolla erada goijjí dé. Faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ama innaki law lam tu'tihi shay'an kutibat alayki kadhiba. Zodi tuñí kéjur dibolla dhaikkó hoór, kéjur zodi nodor hoódde óile, tuñí misá hotá hoiyó buli hoiyóre tuáñr amal namar mazé leká zaibo. Yián mani fuaindór ódda baraibólla, misá hotá hoódde yián córiyotor mazé lariyor ódda huá noza. Endilla misá hotá hoódde yián. Ek nomborot. Dui nomborot, zodi uggúa maincé ruzar hálotor mazé zodi misá hotá hoódde óile, yiánor guná aró beci sókto ói zaibogói. Kiyólla Allah subhanahu wa ta'ala ye Suratul Baqarar 183 nombor ayator mazé Romzanor ruza kiyólla foroz goijjé, yiánor wajá boyan gorédde, la'allakum tattaqun, hóde tuáñra tokuwa ektiyar goríbolla, zedún nazayez ham asé, iínottún basibólla, misá hotáttún basibólla, gibotottún basibólla, maincóre bura bála hoónottún basibólla buli Allah subhanahu wa ta'ala ye Romzanor ruzaré ki goijjé dé, foroz goijjé dé. Te hísabe honíkiye zodi te Romzanor ruza dóriyoré misá hotá hoiyé dé óile íbar sówab homi zaibogói, Romzanor ruzar sówab nofaibó. Zendilla niki Sóhi Bukhárir 6057 nomboror hádis, man lam yada' qawla zur wal amala bihi wal jahl, falaysa lillahi haja an yada'a ta'amahu wa sharabah. Honíkiye ruza dóriyoré zodi te misá hotá sári nofaré dé óile, endilla ruza dóriyoré zodi te fola solai gorá iín zodi felai di nofaré dé óile, íbaye hána fina cúri diyé dé yiánor mazé, wáca táikke dé yiánor mazé Allar honó hájot nái, Allaye bilkul íbare sówab nodibó, en hoódde. Endilla Hozrot Umar, Hozrot Ali rodiyallahu anhuma tará duní zone formadde, laysa siyamu minash sharabi wat ta'ami wahda, hóde ruza mani cúdu matro hána finattún basi tákon noó, walakinnahu minal kadhibi wal batili wal lagwi. Kintu ruza mani óilde misá hotáttún basi tákon, batil jinisottún basi tákon, bekar jinisottún basi tákon. Endilla Jabir ibnu Abdillah rodiyallahu ta'ala anhuma ye formadde, idha sumta falyasum sam'uk wa basaruk wa lisanuka anil kadhibi wal ma'tham. Tui zodi sói ruza dóijjós dé óile, tor hanottúno ruza dóra foribó, tor sókottúno ruza dóra foribó, tor zubanottúno ruza dóra foribó. Tor hanottún nazayez jinis nofúna foribó, tor sókottún nazayez jinisore nosaá foribó, tor zubanottún misá hotá, gunár hotá nonela foribó. Te kúlasa hotá, ruza dóri baade zodi honíkiye misá hotá hoódde óile ruzar bilkul sówab nofaibó, íbaye wáca táikke dé yián. Há, ruza dóron nan íbar uore foroz dóa, fordiyot dé yián niki asé yián adai ói zaibogói, manúic íba boriyot zimma ói zaibogói, ruza wá abar dóri dé yián foribó yián dé. Kintu ruzar sówab nofaibó. Acá gorír báiye sualor juab buzí faijjé. Allah subhanahu wa ta'ala ye añáráre ruza dóriyoré ruzaré hefazot goríbolla toufik dan gorouk. Beca beci manúic ókkol asé ruza dóri baade bibinno gunar mazé lifto, bibinno guná ókkol goré. Allah taala ye e kisimor gunáttun añáráre basi rakók. Ziyán niki ruzar main moksod tokuwa hásil goríbolla buli toufik dan gorouk. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain.